iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Ay ayatan ka, Amira. Kasta akmat kan ka, Karding. Ay ayatan ka man. Agpaiso. Ay ayatan akmat. Kayat ka di asawan. Nga inaklon akon. Wan, Karding. Ay ayatan ka unay. Di kanto agbabawi. Iti panangaklon mo kanyak, Amira. Sapay la ko, ma. Kadinak tulang pasakitan. Saan to ang mapasamak dayta? Tay ayatan ka. Siya kung ti kararagsakan alalaki itaakan ito. Gapo iti panangaklon mo kanyak. Sikati na magpitik iti pusok kada kayo adwakin ni Jeff. Kada kayo adwa nga agdatdaton kanya. Iso asikati inaklon ko. Agyamanak. Ket awan to ti pagbabawyam iti dayta, Amira. Ikarik. Sapay la ko mata maawatan nak, Jeff. Anya ti kahit mo asawan, Amira. Kwa. Inaklon ko di pa nagayat ni Karding. Anya? Ay ayatak ni Karding. Kat ipatpatag kamat kas may sa agayam. Mawatan ka. Agyaman na ka, Jeff. Ay, manakaawat ka talaga gayam. Napatag ka kanyag. Sapay la kumata agayam talata. Nga uray, agayan ayat kayon ka ni Karding. Wan mat Jeff. Boyfriend ko ni Karding. Kat si Kamo ti best friend ko. Agyamanak. Naragsakak para kada kayo, Amira. Congratulations, pare Karding. Jeff. Congratulations, ta. Inaklon na ka ni Amira, pare. Agyamanak, pare. Ayatam kumay tinapod no. Sakti makalaban mo. No paglukal-lukam lang ti best friend ko. Ay ayatak na, Amira. Katikarik. Isulaan tay ayatak aging gat inggana. Awanan sa balipay, pare Jeff. Dagiti daluyon ti saksi itinapod nung ayan ayat ta, Amira. Wan Karding. Sapay la ko ma. Taawan to ti mamagbaliw iti ayan ayat ta iti agnanayon. Karding. Jaklakit di kabaalan lumapukaw ka iti biyag ko. Sikalaan ti ayatak iti agnanayon. Kasta akmat kan ka. Si kalaan ti ayatak itag na nayon. Agyamanak. I love you so much, ma. Kastay gayam ti agayatan niyo, friend. Nakaragragsak. Maragsakan para kada kayo ken Karding. Agyaman na. Basta, uri adan nobyom. Di mo liblipatan nga daaklat ta agayam mo, ha? Siyempre mat si Kamet. May salaan ti may bagak. Anya dayta. No adaragsak, adan tulat ta pa nagliday. Ha? Maragsakan ang iti kinaragsak mo iti ayan-ayat yu itakan Karding. Katsapay ko ma, tamatagin na yun dayta a kinaragsak mo. Anya ti kunam nga ipudnom kanya, Kamira, apok. Inaklon ko di pa nagdaton kanyak ni Karding, Lola. Kasta? Ay, amo ka din day tani, Jeff. Amo na nga adan inaklon mo kadakwada adwa nga dakdaton ken ka, apok. Wan, Lola. Nasayaan. Tarumbang laeng asar dengan naka napagdatunan ta adan nobyong.
Nakaragsakat, Lola. Ay, ayat ako na ni Karding. Maragsakan nagparakin kapok. Kita sapay la kuma. Tada kayon kinikarding, tinaituding apara ititunggal maysa. Inawis ka dito igid ti baybay. Takayat ko dagiti dalo yung ti agbalin asaksi iti. Kayat ko nga ibagakin ka, Amira. Talon atawan nga agayan ayat ta. Kayat ko kumanga. Anya, Karding? Kayat ko kumanga agkasartan. Anya? Agkasarta ko man. Pangasim. Sigurado ka? Uwan. Kat sapay la ko ma. Tao manugot ka. Sika talaga. Apay nga katawa ka. Pinagnervyos na. Kung naglakit din nun niya, ti Ibagam. Anya. Pasensya ka na. Madandanagan na. Taamang ano. Pagkadkadan na. Karding? Itilasod iti talo atawan. Apanagayan ayat ta. Nakaornong akon. Panahon mo tan nga agsimpata. Saan ka di? Isong amanugot ka kuman nga agkasartan. Sige, no isuti ko na ham. Agpaiso. Agyaman na. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka, Mat, Karding. Apay nga inawis nak dito igid ti baybay. Bakit? Kaya't ko nga minamasak siyang dagiti daluyon ti kinaragsak na. Iti ibagakan ka, sorpresa. Anya day ta sorpresa? Masikugag. Anya? Adan baby ta, Karding. Addan bibitak ko nam? May kadwa bulan ita na tsak nagpinulan. So anak panak nagpa-check up itay. Saan ka ng opisina? No di kat na panak nagpa-check up. Anya? Ngam apay ading may imbaga kanyak. Takinaduan ka kumaanapan iti doktor. Karding, nakaragragsakag. Adan baby ta. Yes! Addan putot ko. Agyaman ak Diyos ko. Taaddan ton anak mi. Agresign ka langan iti trabaho, bagat. Anya? Kanayon ti panagdulok mo. Sakit kanayon na maululaw ka. Marigligatan ka ni ti panaginaw mo. Bayamon, tasyak langan ti agtrabaho. Ang mga no adada ka sa mapasamak mo. No ipilit mo ti agtrabaho. Kablawan ka pare. May saktong agbalin ka dagiti ninong tiputot mo. Agkumparitan to na talaga. Una pare. Kablawan kayo kani Amira pare. Agyaman ak pare Jeff. Oh, saan mo liplipatan ha? May sakto ang ninong iti anak yo kun akmet. Agpasugnudak kada kayo kan Amira no malipatan nak pare. Anya? Yaman ang kadagiti prutas sa sagot mo, ha, Chef? Awan na nyaman na. Ginatang ko talaga dagita para ken ka. Kas panang kablaw ko kada kayo nga agasawa. Agyaman akmanan. Naibagang harod kanyak ni Karding. Akayat mo ka no may sakan to kadagiti agbalin aninong iti bunyag ti anak mi. Kas nga rod,
Katsapil ako ma, tapat ka nakitiday takin daw ko. Uray di mo ibaga kada kami. Talaga amay sakan to nga lami nga agninong iti anak mi. Best friend ka nga ro, niya kansa. Agyaman ak. Ninong kanto iti anak mi. Isa kahit nga sawan, amay sakan to mat aparaw awer kan kwa na. Katuan ha? Di talaga ayam. Awan parikot, Amira. Makakatawa ka talaga. Amang kitkita iti panagnam dito igid ti baybay. Katawan na nagdakkel ti tiyan ko niya. Maray awak laeng amang kitkita ken ka, amagmag na. Nagdakelin ti tiyan mo. Aganak kan anyaman nga oras. I love you. I love you too. I love you, baby. I love you so much, anak. Kati. Oh. Apay ngagsangit kamot. Jack malapdan teg sakit iti nalaos aragsak ko. Sika talaga. Di na kami panawan iti anak na. Ha? Anyakit din dayta nga ibagbaka. Di ka kadi agpampanunot iti kasta. Ta saan to ang mapasamak dayta. Napatag kayo kanyak nga agina. Da kayo ti biyag ko. Apay kit din na panawan kayo. Promise? Promise. Ay ayatan ka. Ken ipatpatag ko ti anak ta. Ayatan. Ken ipatag kayo kini bibi. Aging gatong palbiyag ko. Promise. Agyaman na. Ay ayatan ka man. Ay. Ha? Anay ko. Abay. Agsikal di dyan ko. Anay ko. Anya. Asamat karding. Anay ko. Naglumpo a babae ti anak ta bagat. Karding. Nakaragrag sakak. Ipatpatag kayo iti anak ta. Agyaman na. Oh, congratulations, pare Carding. Amira. Agyaman kami iti kablao mo pare. Oh, nag-cute ka matan, baby. Siyak ni Nino mo nga, Jeff. Jeff. Yak mas baalan ti kinaragsak ko. Ang makakitkita ita. Kadagiti aginak pare. Nakaragragsak ti adda pamilyana. Iso mga asawa ka matan. Kasano ang mga asawa? Katawan tupay nobya na. Mas daawak ka. Nagtaar ngam. Awan mo't nobya na. Siyak man ang tinakita yun. Kumantsaw kayo man ang nakunak. Ay na, nakalunglong po ti Apok. Agyaman na kiti sa sarong karyo, Lola. Ikararag ko akanayon. Asapay la kumata mataginayon ti kinasalun at tiyaw. Agyaman kami lola. Ada anak yon, Apok. Taripatwan nyo, anasaya at ti anak yo. Isuro yo, iti nasaya at asursuro iti panagdakkel na. Ken saan nyo abay-bayan? Tapno na pintas to ti dalan adalya sa atin na. Maawatan nyo matngatan ti kayat ko asawan, Apok. Wan, Lola. Saan nyo abay-bayan? Tapno na pintas to ti masakbayan na. Wan lola. Kanayon mi alaglagipan. Amin na pang magbagayo. Agyaman kami kada kayo, lola. Oh, wow. Nagkit mo ti anak mo, Amira? Agyaman na. Andon, baby. Baka paapal ka mat. Makiasawa ka nga minan, Naragsak, tenda pamilya na, friend. Aglalaw no, dan anak. Taasino kumaman ti pakiasawa ak ngay katawa mat nobyo. Awan sa kagayat kanya. Jesus. Adamot tagiti ka opisinahan ta nag-aaram kan ang pinaay mo amin, Ida.
Saita, ibagam kitnen, nga awan mangayat kan ka. Napili ka kit unay Playboy mat nga minti ka doon kadakwada. Diyak kayat ti makinobyo ti playboy. Ang mga nang babain to. Ti kayat ko, kaslaki ni Carding, ti pakiayan ayatak. Anya? Nasingpet, nagagat, gwapo pa'y. Ay basta, ada amin yung kinikarding ti galat ti lalaki akayat ko pakiasawaan. No kaskan ko, ano ti agaram kanya? Aklo na kadagos. Ay, no apay nga minasikapay ng tinayat ni Carding. Saan ti asyak? I love you, Ira anak. Ipatpatag ka unay anak ko. Nasimbang di turog na. Turog anya. Kita ang nagiti daluyon. Maragsakan dalakit di kini Ira. Marayaw da iti anak ta, akas kadata. Wen nga rod, Carding. Nakaragragsakak. Ket ikarik. Saan kayon to abaybayan iti anak ta? Carding, Aramidak ti amin para kada kayo nga agina. Agbiag ti pamilya tayo anaragsak. Ken natalina ay iti agnanayon. Ikarik day takin ka. agyaman na. Awan tapon las ti pagbabawiyak anak ki asawa ken ka. Da kayo lang agina ti biag ko. Awanan sa balipay. Tandaanam kuma akanayon day ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alam, mangan ka anak ha. Tapno saan ka mabisina na di pagadalan nyo. Uwan, mami. Masapak asumrak ita igi opisina. Makigiddan kan kanyak itita kasi anak. Idagas-dakan igi pagadalan nyaw. Sakbay nga agpaituludak igi opisina. Uwan, daddy. Agadal ka na impag, anak. Kan agan-anad ka matakanayon, Carding. Uwan, mami. Wan, awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak, pakat. Nalangaroden, mapan kayon, tama nga numaladaw kayon. Nalpas tayo na nagarmusar. Uwan niya. Mapantan, Ira anak. Uwan, daddy. Mapan kami nga rodan, bakat. Mapantan, anak. Mapan kamin, mami. Bye. Agan-anad kayo. Bye. Anya di ko naman nagpatag-apagsaritaan ta. Sakda among turog ta, Carding. Amira. May saak ka dagiti na pagasatan nga imbaon ti kumpanya. Apagtrabahwak. Ama pa nagtrabaho iti branch da ijay balasig taaw. Anya? Kasano nga rod daytan? Anya akasano daytan. Ket mapanak Anya? Di mo ko na asaan nakapalubusan. Ngam, Yakla na ibagbagakin ka. Nabayagan at tinatargagayak daytoy. Amay baunak iji abroad. Carding? Nalpasan na napagsaritaan may opisina. Iti maipapan iti daytoy. Kat, jakon makapagkadkad pa'y Amira. Carding? Amok, adak kala pagrabangak iti apapan ko ag trabaho ijay. Ngumsa na bali, tadakkal mo ti masweldo. Unang, Palubusan nak ka din bakat. Pangasim, para matlang kada tayo daytoy. maawatan ka. Ngam, ni Ira ti pampanunotag. Apay ni Ira, adda ka di pagparikutam kinkwa na ita. Awan. Nasingpat ti anak ta, mumutay ta. Ang Ngumanya, ibagam ngamin ti kayat mo nga ibaga, tapno maawata. san anaruam amaya dayo kan ka di anak ta. Laglagi pam, iji abroad ti papanam. Iji ka mapanagtrabaho.
ka tayo, Karding? Saan aparikot dayta? Kasaritak na Ira. Ipalawag ko kinkuha na ti amin. Kutpatyag, maawatan nak ti anak ta. Ta ipalawag ko kinkuha na anasayaat. Karding, Apay nga imay ta dito'y igit ti baybay dati. Sigurado nga agur-uray kadatan ni mami. Ang mga numadanagan. Tamalaman, kat saan natamatlaangan ang mapasangpat, manipod iti opisinam kan pagadalan mi. Saan kang agdanag? Kaamo ni mami ti umay ta dito eh. Ha? Agsarita ta anasayaat anak. Kaya't ko ang maawatam amin nga ibagakin ka. Dati? Anya? Mapan kagtrabaho iti abroad, dati? Uwan anak. Anawan ta kami kini mami. Para itinapinta sa masakbayan tayo ti adayok anak ko. Dati? Duatawan lang anak. Agawid ak kalpasan ti duatawan. Please anak. Sana bali. Takanayon kayon to nga i-video call kini mamin. Dati? I love you anak. Agsakripisyo ak ama pa nagtrabaho ijablawat. Para itinapintas ang masakbayan tayo. Maawatan ako anak ko. Kasano kami langan kini mami? Saan kayo abay-bayan kini mamin? Binulanak nga agpawit iti kwarta. Magatang munto amin na kayat mo. Sikat ka sa pulan mi kini mami, daddy. Saan na kwarta? Sikat, daddy. Anak. Diyak kaya tamaya na yung kakana kami kini mami. Diyak kabalan, daddy. Apa yung inawis na kito restaurant, friend? Ala, apa yung sangit ka matan? ni Karding. Apay ni Karding. Ada ka di daka sa napasama ka ni Karding? Awan, maasay ni ti adayo. Sa dino? Ija abroad. Anya? Tapay nagsangit ka nga eh. No siya klaang kabalak, friend. Nang roon na tanay baga na kanyak, nabayagan at tartarigagaya na tayo dyan trabaho. Ang pagragsakan na tayo dyan. Mi Ira, kasanon di anak mi. Amira? Maladingitan nakit ni Ira. Numaya dayo kada kami ti amana. Kasano da ito yun? Anya ti aramidag. Apay, anyat pagproblemaam kad mapanmanggad. Pagsarita nyo na yung bagan Karding daytaan. Panunutan nyo, yan yung pag-imbagan ti pamilyayo. Nang roon na ti para iti anak nyo. O, isa ganaan na ti masakbayan ti anak nyo. Saan na ka di maawatan dayta? Ipalawag nyo kan kuha na maawatan na dayta. Lalo ko tagat adal. Saan ati buko di arik na ti pagariyan nyo? Saan ati buko di pagayatan ti panunutan nyo? No di kat kang roon ti masakbayan ti pamilyayo. Amira, Jeff, ada ako ni Jay balahin tayo umawag ka. Nga kita ka dito igit ni Bye-Bye. Oh, pagsangsangit ka. amom ti maipapan iti panakaasay ni Karding iti balasiw tao saan ka di. Naibaga na kanya ka na pagsarita nyo iti opisina nyo. Kasta nga rin. Apay, adda ka di parikot may ipapanitiray ka. Anya ti aramida tap no malagdak ni Karding. Ha? Diyak kaya tamaya dayo kada kaming agi na ti asawa. Jeff, Amira, tulungan ako ma. Kasaritam ni Karding. Panghasim. ako Barang sa katidanggan na. Kasaritam ko ma. bayam ta kasaritak to yung opisina itong bigat. Gusto na ita pa nagsansangit mo. Agawid tanta sumip natin.
Sigurado. Puro rayan da kaitan na dito agam, ma'am. Jeff, Madanagan dalaki di kan. Sige. Agawin tan. Talaga ka di apatuloy yung natati umadayo, Karding. Naibagak matankin ka. Asaan na mabaliwan. Daddy, Sana bali. Takanayon tayon tong ag-video call. Ikarik kada kayo data. Karding, basta 2 taon lang ha, Daddy. Kaya't mo asawan. Palubusan akon anak. Uwanan, Daddy. ay ha, Agyaman anak ko. Agyaman tamawatan at matlaan. doday tati amom apagsayaatan tayo ang pamilya. Ay, sige, Karding. Umanugot kami kini Ira ang anak ta. Agyaman bakat. Agyaman iti pan nakaawat yu kanya. Dual dahon tinapalapas. Manipod nag-flight ni Daddy. Naka-offline pa ila ang mami. Madandanan ka ni kung init ko. Nagkaring, ag-video call tayo, apaman ang makasangpot ija abroad. Saan pa'y nga imawag nga aging gaita, mami? Wan nga rota. Mailiwa kun kini Daddy. Kaya't kun ta makita, uray iti video call ko mamanlaang, mami. Amangan no, makumi ko matagos iti trabaho na ijay anak. Iso nga urahin ta lang tiyaawag na ha. Sige, mapana kun iti silid ko, tadapay aramitek, mami. Anak, Panawan kayo pa, mami. Karding, apaya di ka mat ka umawagan. Madagdanakan kami ni di anak ta. Umawag ka kumamutan. Pangasim. Ne, may karding ti mawawag iti messenger. Hello, pare. Agyaman kasi nung bata madagos ti awag ko pare. Nay magman ti mawag ka. Kumusta ka ditan? Nasaya at mat pare. Inawagan ka at ako may bakpakaasikin ka. Oo, anya day ta, pare? Mabalin ka di akasaritam dagit aginak. Ha? Yak pa'y naawagan ida. Talagang awan oras ko pare. Anya? May kadwangal daw itan, sipod nag-flight ka, pare. Naipasungal ngalak adagos iti trabaho dito ay pare Jeff. Awan oras kon. Kuha namin, pare. Pakibagaman ka dagiti aginak. Asaan dang agdanan. Asaan na kapakadanagan. Tanasaya at ikasasaad ko dito eh. Kasto na pare, kasto lang ti may baga kanya. Imbes ko maasyak ti inawagam. Kuma, dagiti aginam kumapet mo ng inawagam. Mabayag asaritaan pare. Awan oras ko. Iso asikalangan tinawagak. Tasikan ti makaamu amang itanon kadakwada. Anya? Sikan ti makaamu ang makisarita kadagiti aginak. Pare. Awan oras ko na makisaritakin ka. Ala, kastan, bye. Pare, mabit. Hello. Inudapnan. Kas ladyak mamati. Ana iturad ni pare karding asaan ng awagan. Dagiti aginana. Nagbibiro ka, Jeff. Anda ka nagbibiro kanya. Sino nga ta? Jeff? Amira? Nakaumayag dito opisina yo. Taumayag ko magdamag maipapankin ni Jeff Karding. Nakasangpat mo't lang nga tayo nakaasaynan na. Anasayaat. Amira, Madandanagan kami unay nga gina. Awan matlawag na. Kastinay, kinapod na. Imawag kanya kitay. Imawag ka ni Karding. Wen, kat saan kayo ka magdanag? Nasaya at kasasad na ijay. Tagay mo na, Diyos ko.
Kahit kinumana pa, pasensya ka lang ka nun. Ta sana nakaawag ka na kayo nga gina. Tanya, Jeff. Kuha, busy ka no adagos iti trabaho na di opisina. Anya? Busy. Nakaawag kan ka? Da kami a pamilya na? Saan na maawagan, Jeff? Talaga saan asumungbat iti awak ko ni Daddy, Mami? Saan matla ang agrep-reply kadag iti text ko kan kuana? Wan nga rod. Kastamat laang kanya. Nalipatan na tan ni Daddy. Saan apod no dayta anak? Ipatpatag na ta ni dadim. Ngam apay ati matla umawag ka datan, Mami. Saan asumungbat kadag iti awag takan kuana iti messenger? Uray, ang reply man lang kumamat iti text. Dayta nga rod ti pakakasdaawak unay anak ko. Dayta mat ti pampanunutag. Anyamat din ni Daddy. Naibaga na kano kinininong mo abisi iti trabaho na. Iso asan ang makaawag. Ang imposible. Anyamat na ni dadim. Busy. Iso nalipatan natin ni Daddy, Mami. Ira. Anak, di kagpaspasog na kinidadim, ha? Please, urayan dati awag na. Umawag tumot lang day jay. Uri kita, anak ko. Nasakit tinakap ko kini Daddy, Mami. Ira, Day tatipod no, Mami. Nasakit tinakam ko kini Daddy. Tanalipatan na tan. anya? Ang anak. Uray pa'y kasano ti kinabisi na iti trabaho na. No talaga na patagtagan ko na. Apay asaan ngay mawawag ka data. Agin ka ita, Mami. Tuwin sumugbat iti awag ta. Uray may sala kumamat a reply na. Kadag iti text takin ko na. Awan, Mami. Anak. Kasanuan na lang lipat ni Daddy. Anya ti aramidin ta, Mami. Saan? Di kagsaway ti kasta anak ko. Ipatpatag na ta ni dadim. Mami. Ustod. Di ka nagsakit anak ko. Ustod dahitan. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Agpakpakaasyak kan ka, Jeff. Ibagam kinikarding awagan na ni Ira. Ito nung mawag kan ka. Kaya't mo asawan. Saan pa ngay mawag ka na kayo ni Carding aging kaita, Amir? Saan pa'y? Agpaspasog mo din ti anak ni Kadkuana. Kasta ka di? Kanayon nga agsangsangit ni Ira. May iliw una yun kinikarding. Amira, Uray din akong awagan. No sana amasango ti umawag kanyak. No day tala ang tirason na. Basta lakit ti umawag kini Ira. Mga asim ti ibagam kumakan ko na, Jeff. sige, bayan. Naibagagkan ko na rita. Diyan kung urayan di awag na. Siya ka mismo di umawag kan ko na. Barang sungbatan na ti awag ko, ha? Sapay na kumaa. Unay matan ni pare Carding. Saan na napatag kanyak nung awagan na kun saan, Jeff? Makaamon na niya man tirason na. Basta awagan na ti anak mi. Masyan kumamad kini Ira. Imbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, friend. Oh, apay nakalidliday ka, Amira. San mo sakit ang magusto ti sa sarong karkokan ka? Saan nga iti kasta? Maliday anak lamang pampanunot kini Carding. Apay, Kasanumot gamin. Makabulan ng ijabrood.
Damdimat la umawagan kada kami nga agina. Anya? Wen nga rod. Kanay ngagsangsangit ni Ira. Agpaspasugnodan iti amana. Mas asya na kun iti anak mi. Sobramat daytan. Kasla jak mamati ang maaramid na kada kayo ti kasta. Uray siya nga rod. Makumikom ka no iti trabaho na. Ngam, di na kamla mapanunutan nga awagan. Uray a pagbait man laan. Saan na nakapapati dayta? Kaya't asawan dayta, saan kayo ang napatagkan ko, ana? Wen nga rod, friend. Uray ni Ira man la kumamot ti mapanunot na. Napatpatagkadikan ko na ti trabaho na ija ingam na kami iti anak na. No anya man ti anya napatagkan ko na ija. Saan na kami kadi mapanunot nga gina. Kaya't asawan dayta, pamarang laeng ti amin ipakpakita na kada kayo, pamilya na. Hello, pare Jeff. Oh, agyaman ta sinong bata mat lang ti awag ko kin ka pare. Kumusta ka ditan? Nasaya at mat pare. Ngam, kas iti sigod. Busy ak akanayon iti trabaho. Kapoy iti kinabisim, nalipatam sa amat na namin pinsan dagiti aginam pare. Imawag kanyak ni Amira, isong inawagan ka. Kanayon ka nung agsangsangit ni Ira. Makabulan mo ditan, angam nalipatam sa amat ng dagiti aginam pare. Awagan mo tita pare. Umawag ak to enton makawayaak. Sige pare pasensyakan. Ngam, at dapay nga minaramidak. Agyaman ak iti awag mo. Bye. Apay nga dito igit ti baybay tinangawisam kanyak, Jeff. Nakasaritak ni pare Carding, angam apagbitlaang. Agpayso? Naibagam kadikan ko natin bagakan ka. Wen, ket umawag to kano kada kayo, inton makawaya iti trabaho na. Anya? Unay matan ni pare Carding. Pasensya ka na, Amira. Saan kami ang nakapagbayagan ng sarita? Ado kano ti trabaho na? Ado kano ti aramidan na? Anya? Ay, anyan ni pare Carding, anyan tinapasamak ken kwa na. Di na kayo man lang malagipan nga awagan. Wen nga rod, Jeff. Madamag ko man, Amira. Adda ka di saan yung anag kinaawatan? Sakbay anag flight ni Carding. Awan. Apay na sa ludsod mo dayta. Mas naawak lang amin. Apay akas jamatan ni Carding. Kung akmano napatag kayo kan kwa na. Aging gaita. Saan na kayo palang inawagan? Diyak ka mo, Jeff. Ni Carding ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Saan asyak? Ni Carding la. Anak, rabiin. Apay adi ka pa'y lamapan iti seled mo. Mami. Pampanuno tamanan ni Dadim. Anyak tatyar aramid na itaan niya, mami. Managlagip na tamat nga ta. Akas pananglaglagip takin kwa na. Anak. Makaturturog nga ta iti kasayaat ni daddy. Nga uray, saan na taman lang nga naawagan anipod adan ije adayo, mami. Saan la kuman anap napan ijay? Saan pala kuman a pinalubusan ni daddy, anya mami? Saan pa kuman a masaksakita na kasto ita? Anak. Saan ka di pa makaturturog? Rapiin. Masapa ka pa asumrak ije pagadalan nyo inton bigat. Sige, mami. Mapana ko niti silid ko. Mapana maturugan. Hello, pare. Umuna aswil ka po ita. Mabalik ka ding agpaw itakin ka. Kat pakaitad mong tulangan ka da Amira kan Ira. Ha? Agpaw ita kita matlaang pare. Kat makaamukan ang mangitad ka dakwada. Ipawit ko. Apay asak, pare. Apay asan mo nga ipawit mismo kadagiti aginam. At ito ka saritaan. Anya ka di talaga ti problema, pare. Apay akas ta kamaten.
Pasensyakan pare. Sika lang amin ti talaga ang mapagtalaga kapag pauitan iti kwarta para kadakwada. Angam kastoy na pare. Mabalin ka di, pare Jeep. Sige, sige. Naisot ko lang pare. Agyaman na. Kan, mabalin ka di ang manipot ita. Kat sikan ti pagpauitak iti binulan para kadakwada. Sige pare. Makaammo ka. Anya? Pauit ni Karding daytoy ko nam, Jeff. Bueno, Mira. Para kada kayo kanayra. Anya? Jaka mo no. Anya ti may bagak, Amira. Amon pampanunutot matlaeng. No apay akas tuy matan ti aramidan ni Karding kada kayo kan Aira. Jeff, Saan nga ta nga? nga anya? Eto awan. Lipati mo ting bagakin ka. Nga amangan no at babae ni Karding ijay. Saan ka di? Amom, Jeff. Mapampanunot kumot lang dayta. Ngamin. Imposible. Saan ka di? Awan ti may bagak, Amira. Ang talaga kiti asawa, Jeff. Diyak mamati nga ag babae. Nga, mapapasol na ka di. No agpanunot kiti kastoy. May papankan ko, ana. Ada babae na ichay. Jeff, saan to ang mapukaw ti panagdalag ko kini Karding? Nga ura niya ti mapaspasamak. Para kini Aira. Jeff. May iliwakan ka, Daddy. Saan ka kaya mailiw kanya? Aira? Oh. Kung naktupay ka tasika. Ninong Jeff! Nagsang-sangit ka anang rakop kanya. At ka di sana nasayatan na pasamakan ka dito eh. At ka di nang bastos ka. Sakpay nakita ka. Awan, Ninong. Apay nga rin nagsang-sangit ka. Mailiw ako na hingin ni Daddy. Aniat na pasamak. Apay analipatan na kami mata ni Daddy. Ay, kwa. Aira. Sana po no dahi ka pang panunutam. Ipatpatagda kayo ni Daddy. Makumikom lang ata siguro iti trabaho na. Saan, Ninong? Awan pating bagi ni Daddy. Naitatikin na puno. Nagsakit tinakam ko. Apay anaaramid ni Daddy katakamiti kastoy. Aira. Anyat basol mikin ni Mami. Anyat basol mikin ko na Ninong. Siya kung ti agpakpakasikan ka pare Karding. Awagam ko mamat ni Aira. Mailiw unayin kan ka. Nasaysaya at ti kastoy ajak. Awagan na kita aginak pare Jeff. Apay. Nakarkaro lang ang mailiw da kanyak. No awaga kita. Isumat lang ajak. Nakauawag kadakwada iti lasot iti mano abulanan. Kakaadak ditoy. Karding. Maihaw awan dan tumatlaan ti iliw da kanyak. Uray kita ang pare. Apay anak ko ng tikas na. Adda ka di ba ibagam? No awan. Nakasaritak ni Aira. Nagrana kami itay ija igit ti baybay. Agsangsangit iti iliw na ken ka. Karding nakakaasita anak mo. Mas asyanak ken kwa na. Iso nga inawagan ka. Apay, saan ka kadya mailiw? Wen no maasyang ken kwa na. Kas itinakunakon. Maiyaw awan dan tumatlaang day nga iliw da kanyak. Pare Jeff. Maikawa dala ita. Tanagid pa iti kaadak dito'y adayo. Anya ka diti mapaspasamak ken kan. Saan ka matasigo na kasta? Apay akasta ka matan kadagiti aginam. Hello, pare Karding.
Inidip ng telepono. Kas pagawatak. Igagagara ni pare Karding ti saan na iaawag kadagiti akin. Ngem apay. Anya arason. Jak maaw-awatan ni pare Karding. Kumusta ka ditayan mon Karding? Anya ka din tinapasamak ka. Mamati ako may tinaiba ka ti anak ta nalipatan na kami. Agpawpawit ka matitikwarta para kada kami. Kaya't naroon sa una pampanunutan na kami matlaang. Saan ka di? Anya man ti makagapo. No apay anaaramid mo kada kami ti kastoy. No siya kaawat. Ngam kasanon ti anak ta. Maawatan ka tagas-awat ta. Usapay lang ko ba? Nadumtang ti ka nito ang mapanunod mo ti anak ta. Masyan ka kumamot kan ko, anak. Uray manipatan na kon. Basta lang di saan mo aliplipatan nga ta anak ta. Nganda ni Ayla ti biyag takas nagasawa. Ayayatan ka. Karne. Oh, Amira, kumusta kayo ni anak mo? Kaya't ka di asawan di panagsinay mo. Naliday kayo? Friend. Basta, di mo baybay anti anak mo, ha? Ipakitam ka ni Karding asaan mo binaybay anti anak yo. Kabayatan ti kadda na iti balasi taaw. Anda sa luyot mo, paksyon. Nasingpat ni Karding. Pagodan nga asawa kan ama. Iso asaan tayo nga mo no anya tipod no ama kagapo. No apay asaan man nga mauawag kada kayo manipod na panijay. Iso nga di mo baybayan amaya dayo tiriknad ni Ira iti amana. Palagi pa makanayon. Gapo iti dayta agkararag ka. Panunutom laangan amay salaan a panunubok ti amin. Dayta lang ti mabalin mga ramidan. Agkararag ka. Ninong Jet, Oh, Ira. Kumusta kayo ni Mamin? nasaya at mat. Umay kayo, sumrag kayo ninong. Nagyamanak. Agtugaw kayo ninong. Magyamanak manan. Oh, Jeff, nakapasyar ka mat? Uwan nga rog ninong. Imbag man, nakapasyar ka dito'y balay. Da kayo nga gina. Apay akas tati saludsod yung kanya kagpadpada. Di ka maragsakan iti isa sa rungkar ko kada kayo? Ninong mat, nagpasunod la adagos kada kami. Maragsakan kami. Apay kiti na saan? Saan ka di, mami? Ay, uwan mat ngamin, Jeff. Punuti ko na ni Ira. Malagsakan kami iti sa sarungkar mo kada kami. Sikam. Angaw ko lang, Met. Di ka lang maangawin. Oh, agpalas kayo kat din. Apay, sa dino ti papanantayo ninong Jeff? Mangan tayo iti restaurant. Sa dino restaurant? Da kayo man, no, sa dino ti kaya tiyo papanan tayo. Ura sa dino, okay lang kanyak. Di kaya agdanag. Tasyak ti makaamong aggastos. Wow! Iso alab na lab kakat ninong. Guwapo ka na nga rodan. Nasingpot ka pa eh. Kang runaan ti amin, saan ka naimot? O anya, agkakatawa tayo laptan? Saan kayo nagpalas? Anya? Ay, saan mabaling akastoy kami latan anino? Dok kayo mat. Uwan nga rod. Ay, nasi ka talaga, Jeff. Nalangaro din, inkagpalas ang taurayan kayo. Uwan ninong. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Agyaman na ka, Jeff. Nakaragragsak ni Ira itangal daw, gapukan ka. Awan ang yaman na si Kamat. Oh, Jeff, api akalata nagliday Kamat yan. malagip ko ngamin ni Karting. Update agpanunot ka manan. Kumusta nga tan ni Kartingan niya, Jeff? Amira, Saan nga tama iliw kada kami iti anak na? Tangro na kini Ira. dinasaya ata. Nagpakada ako. Napanan na eri ti silid na, takayat na kanong tagin na. Nagpakada ako na, tapno makainan na Kamat yan. Jeff, Di ka nagpampanunot. Dahil at ikaw na napanunutan. Tinapatag. At dati anak mo iti dinam, Amira. Saan mo abaybayan? Kauray anya pa iti mapaspasamak. Mami. Ira, anak. Di, apay nga agat arak kamatan. Pasensya ka na, Mami. Ay, Diyos ko, nabartag ka anak ko. Umay ka, tulungan ka mapaniti sa leno. Umay ka. Agyaman na, Mami. Apay naginom ka iti arak. Yak ko man kaya agawitin kat, Mami. Anya. Umay ka. Aday ta, ipayda ka pala iti kamam. Tamang isaganak iti pagsukatam anak. Agyaman ka, Mami. Nakasingsingpot ka. Saan akas kinit, Daddy? Nabartag ka anak. Sino ti ka duman nagginom iti arak ha? Imbag man tanayawin mo pa iti bagim dito palay. Ni Daddy tibagpagak, Mami. Ni Daddy. Saan mapampanunutan ni Daddy? Mabitlang ha? Sana mapalinadyak panunutan ni Daddy, Mami. Daddy nga ron. Panunot ka, panunot ko, ana. Hindi nagpagpampanunutan ni Daddy. Anak, mabalin ka ti. Saan ka tingagpay sa timbagak, Mami? Nagsakit tinagam ko at talaga ko, ana. Anak ko. Awan nagitin ka rin na kanyag. Sagbayan na ba nagtrabaho iti abroad? Nagsakit na talaga tinakam ko kankwana, Mami. Gusto na Sana may kat sakit tinakam ko kini Daddy. Nga uriyan niya di Aramida. Gusto na anak ko. Gusto. Ngayon ko agamitan ni Daddy. Ngayon ko magsarita kami. Napno maikat ti sakit tinakam ko kankwana. Agawin ka, Daddy! Agawin ka! Agyaman na kay may kaatagos. Apaman ngayon nawargan ka, Jeff. Apay, anyat na pasamak ni Ira. Sangit ita. Higa po iti sakit tinakam na kinitatang na. Anya, kat, sa nino ti nan. Ada iti silid na. Tinanawak ita iti nakaturugan. Naiturong na ti panagsangsangit na ita, Jeff. Kasta ka di. Imayak dito'y salas apaman na naiturong na. Nakakaasi ti anak ko. Di man na panunutan mo't ni Karting. Basol da ito ni Karding. Apay nga minadi naman laawagan ni Ira. Anyat makagapo. Dahil ang harap pagsidaawak, Ira. Anyat ti makagapo. Tinawagan ka takayat ko amamuan dahil abanag pare Karding.
Anya. Tayo tipod no. Gapo iti sakit tinahakam ni Ira. Iso nagsangsangit latan. Jeff, Madanagan ni Amira. Iso nga inawagan ka. Kat na pa nakadagos di balayo di rabi. pare. Nakakaasiti lang ni Ira idi nakitak. Bayat ti pan naturog na. Nadlaw ko. Ang nagdakkel ti kimot nung nan. Anya. Iso nga agpanunot ka kumapari karding. Awagam ni Ira. No talaga mo't lang nga adda patagnakin ka. Ang mga no agbalaw kan tulaangan. Naladaw tom ti amin. Pare, Jeff. Pare, awan ti umo na ababawi. Tandaan dayta. Nagsakit ti ulo. Sino ti umawawak? Ni Daddy? Umawawak iti messenger? Hello, Daddy? Hello, anak. Kumusta ka? Daddy! I'm sorry, anak. Sorry talaga. Pasensya ka na. Daddy! Pag-awanan na ko, ma. I miss you so much, anak. Daddy! Saan nakadi akailin? I miss you too, Daddy. I miss you so much. Tinawagan ka. Na mailiwag unayan ka na kayo kini mami. Umawag ang tumanangkin ka. Inton rabi. Pagilyan tayo ha, anak. Pasensya ka. Dama-dama pa ilang amin ti trabaho. Diyak makapagpayag. Di makisaritakin ka ita. Daddy! Oh, sige ha. Umawag ang tumanan, anak ko. Bye. Bye, Daddy. I love you. I love you so much, Daddy. Jack, mas baalan ti kinaraksa ko iti awag ni Daddy, Mami. Anak, ay natiyan mo ng Diyos ko. Mami, pasensya kayon kanyak idirabi, ha? Ira, Sorry, Mami. Sorry talaga. okay lang anak. Basta, saan mo na ulitin ay Chaya? Uwan, Mami. Ay na, pinagdandakan anak ko. Pasensya kayon. Sorry, Mami. Anak ko, Nakanagragsakak itan. Tay mawagan ni Daddy iti cellphone, Mami. maragsakan na ka makakit-kita ka ka. Ay, yaman ng Diyos ko. Pinatagamat lang nagiti kararag ko. Ay, may kamangkit anak. I love you, anak. Ay, nasayat no kastangay maugmatlangan ni Carding. Wan nga rod, nakapagsarita na matlaangan nga agama. Ah? Agama? Kahit mo sawon, isudalaan ka nagsarita? Kat na kayo nga agasawa. Saan kami nakapagsarita? Ang okay lang. Tinapatag kanya. Kat nakapagsarita dagiti agamak. Nakaragragsak ti anak ko. Isa, naragsakak mo ten. Ay, Amira, abnormal ka sa. Saan nga ang sakit tinakam mo? Saan ka nagpanunot iti san anasaya at nga ang mga nodar aramidin ti asawam? Adakas? Ay, abnormal kan, Amira. Agyaman ak unay kan ka, ha, Jeff. Diya ka mo ti aramida. Naawan ka ng tulong kanya. Nakapagsarita mo't laangan dagiti agamak gapukan ka. Awan na nyaman na, Mira. What our friends are for, kunada nga rod. Oh, nakaisim ka la itay. Ita. Nakamisuot ka matin. Apay. Ada ka di problema?
Pampananutom ni Karding? Nakapagsalita kayo kadimat laang? Saan? Di bali, di napatag kanya kat nakapagsarita ng agama. Anya? Awan parikot kanya. Chef. Naragsak ako no naragsak ti anak ko. Siya kunti kararagsakan para kadakwatan. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak. Aday tan di taksi anak ko. Taksi! Mapaan ako na, Mommy. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak ko. Aganad ka, ha? Uwan, Mommy. Bye. I love you. Napanan ti taksi. Nagluganan ti anak ko. Agsubli akmatan ti tapalay. Hadiyaman ak Diyos ko. Nagsublimot laang ang tigaganay gayan kan kinaragsak ti anak ko. Hello? Asino da ito eh? Awan, siya nga rod. Wan sir, apay ka di sir? Wan sir, siya ti ina ni Ira. Saan? Saan na po no dayta? Wan, umayak dito ospital itamat lang. Diyos ko, tulungan ko mati anak ko. Di mo ko mapaypayan. Iway palubos nga tataka sa mapasama kiti anak ko, Apo. Saan ko ma? Magasim. Tiyaglaki ti kabaalan na mapukaw kanyak ti anak ko. Tiyak kabaalan, Diyos ko. Amira? Jeff, ni Ira. Ni Ira. Jak na awatan timbagam kanya kita imawat ka. Tinawatak. Timbagam man ito yung ospital ti pangsurutakin ka. Saan mat kamin kagsusurot na gili ibagbagam? Apay, ayan ni Ira. Anyat na pasamakin ko na. Ada iti emergency room. Saan da ka pinastrak tagi ti doktor nga uri ang pagpakaasa kadakwata. Nadisgrasya tinagluganan ni Ira at taksi di sumrag ko man ay pagkataalan ta, Jeff. Anya? Amira? Leslie, agyaman na ka nakaumay ka dito ospital. Ni Ira, na-aksidente. Anya? Ne. Adari mo ra doktor iti operating room. Da kayo ka diti, pamilya, di pasyente, nga ada iti operating room. Doktor, check ti inana. Kamusta ti anak ko? Di kayo makmakaat. Gam 50-50 ti pasyente. Di tayo mo. Ngam obserbaran tayo iti 24 oras. Anya? Anya? Diyos ko! Saan? Amira! Nasayatin ti kasasaad ni Ira, Amira. Agyaman ak, Diyos ko. Di mo binaybayan ti anak ko. Amira. Pasol tayo ito ni Karting. Wan, Jeff. Basol ni Karting no tadakas na napasamak iti anak me. Basol na ti amin. Pangasing, saan ko mabaybayan dagiti aginak, pare Jeff? Agpakpakaasakin ka, pare. Uwan, pare. Uwan. Agyamanak. Bye. Asino ti kinasarita may ti cellphone? Ni pare Jeff. Naaksidente ka no ti anak ko. Kasta. Okay. Patulo dami dahi ti kwarta. Ha? Agsukat ka. Mapantay di opisina.
Sigod mat. Muraan niya nga daw, iti opisina, agtrabaho ka. Di may bagang agkadkad ka. Amanda, Laglagi pa. Siya ti supervisor ti opisina pagtrabaho. So nga amin nga patrabaho kan ka aramidam. Nga oray saan nga oras ti panagtrabaho. Agtrabaho ka. Tama susweldoan ka man. At dala ta sweltom kada oras sa panagtrabaho. Sana masayang tunggal oras sa panagtrabaho. Saan ka di Karding? Amanda, Nagasat ka. Dito ikan pag nadaanak kag naad. Libre ka iti amin. Bastante ti kwarta akasapulam. Manipod pag naedan aging kat traon. Awan maksay iti sweltom. Maipawit mo amin iti pamilyam iti binulan. Oh, papay, di mo ibagasan ka na naragsak iti danak. Ay ayatan ka, Kardi. nasulisugak pare Jeff. Anya ti kayat mo asawan, pare? Ni Amanda. Ti may isa ka dagiti stockholder ken akin kuka iti kumpanya a pagtabtrabahoan dito Pilipinas. Ken pagtabtrabahwak dito'y balasiw tao. Nasulisugak ken kuana. Ket kadindinak ita dito'y pare. At anya? Dahil tatipod no, nagkuyog kami kini Amanda a nag-flight iti umay ko dito'y. Adagos na pasama kada kami. Iso nagdin na kami. Ni Amanda, ti may isa ka dagiti stockholder ken akin kuka iti kumpanya a pagtabtrabahoan dito Pilipinas. Ken pagtabtrabahwak dito'y balasiw tao. Nasulisugak ken kuana. Ket kadindinak ita dito'y pare. At anya? Dahil tatipod no, nagkuyog kami kini Amanda a nag-flight iti umay ko dito'y. Adagos na pasama kada kami. Iso nagdin na kami. Pare Karding. Banbantayan na amin agaraw ko. Agtrabaho ak oray aldaw, ti panaginanak. Yung madasweldok, naimon ni Amanda. Ket ti dakas, pagimunan na dagiti aginak. Imbaganan, sipod pay, ajak mabalin nga awagan dagiti aginak. Taagimon kadakwada. Isu asik ka tinapanunot ko idi apamuspusan. Tapno maipaw itak ida iti kwarta. Pare Karding. Ipatpatag ko dagiti aginak. Ngam nakabasulak kadakwada. Pare Jeff. Amom itan ti makagapo. Ket sapay la kumata maawatan nak. Pare. Sayang tinapod no panagayat ni Amira kini Karding. Ngam. Adan gundawe nga ayatan nak ni Amira. Sigurado, pagbabawian na ani Karding ti inayat na kadakmi ato. Nangruna no maamuan na, di pa nang loko kan kuana ni Karding. Aramidak ti amin. Ayatan naklang ni Amira. Akas panagayat ko kan kuana. Oh, Amira. Apeng agsangsangit ka. Malaglagip mo ka di manan ni Karding. Amom. Nasaysayat siguro. Nulipatan mo ni Karding. Anya? Saan ka napatagkan kuhanan? Iso nasaysayat alipatam lang. Apay akas naman tanti bagbagam, Jeff. Agpay sumat saan ka di? When? Agpaw-paw iti kwarta. Ngam napatpatag ka iti kwarta. Ngam ti panang ipatag na kada kayo nga agina. Ti pagsayaatan yung nga agina ti panunutem. Saan ka ngagdanag? Saan kayo abay-bay ang agina? Anya ti kayat mo asawan. Aklunek. Ay-ayatan ka pala nga aging gaita. Napatag kayo kanyak nga agina. Ay-ayatan ka unay-unay. Amira. Jeff. I miss you, Daddy. I miss you too, anak. Asino deta kasarsaritam iti cellphone, Ira? Ni Daddy, Mami.
Daddy, adda dito ni Mami. Tumawag ak tumanan ito maminsan anak ko. Ala, kastapay. Bye. Bye, Daddy. O anya, kumusta ka nun, tiya, ma'am? Apagbiit kami laan nakapagsarita kini Daddy, Mami. Ni Daddy mo't ngamin. Kanayon nga agap-apuran umawag kanya. Mas tawag ah. Itilas o diti makalawas. At damot daw nga awan trabaho na. Imposible nga awan. Makaawag mo ti tinapaot no kayat na. Wano. Uno. Anya, Mami? Apay ati mo ituloy ti kayat mga ibaga, Mami. Wano adan sa bali a pamilya na ijaprot. Mami! Saan nga ta, kasta, anak? Dahil ti atap ko. Insukat na tan iti sa bali ti amam. Mami! Agpapuit langan iti kwarta. Kasma ko na a pamilya na. Agpaiso, ititid na ti pagrebangan na kadata. Hangam, no panunutan nga gusto. Agpatinggalaangan dita ti kinapatagtakan kwa na. Gapot agdan sa bali a pamilya na itchay. Asaan laang adata, anak ko. Da napatek nga ramidam. Saan kita deta umawag-awag iti Pilipinas? Importante mo't kanyak ti awag Ti anak ko ti awagak. Awan bibiyang ko. Wala, agtrabaho ka kitin. Manipod ka adakon dito Ni amandalatan ti masursurot. Awan panawon ko nga awagan uray kini Ira man laang. Trabaho. Kasukat ti dakkel a sweldo. Uray saan nga aldaw ti panagtrabaho. Agtrabaho aklat ta. Di bale, ipawpawit ko amin asweldo kada amira ken Ira. Dakkel ti maipawpawit ko iti binulan. Apag isunto amalpas ti kontratak dito Nakaurnong ton ni Amira into nagawidak. Wow! Chocolate and flowers! Para kada kayo kini Mami. Onya, magusto mo kadimot lang, Ira. Siyempre! Basta sagot mo, Ninong. Ira, mabalin ka di panawan na kami pailang kininin mo, Chef. Ito na pati kapag saritaan ni anak. Okay, Mami. Panawan kayo pa'y kini Mami dito sa alas, ha, Ninong. Mapanak pa ijay silid ko. Mami, mapanak na rin ijay silid ko. Wala na. Okay, Ira. Ita. Anya di ko naman napatagapagsalitaan ta, Amira. Mabalin ka di, Chef. Saan amasansan ti umay mo diti balay? Apay. Diyak kaya ti masansan nga isasarong-karong kada kaming agina. Diyak magustuhan. Dagiti daloyan ti saksi iti ayan-ayat ni kinikarting. Ito'y igit ti paypay tinangakrunak iti panagayat na. Dito'y igit ti baybay. Iti nangibagakkan pa na iti amasiko kakon. Nakaragraksak kami. Nangruna iti simangbay ni Ira iti biyag ni agasawa. Unak na awan patinggana day siya kinaragsak. Anya tinapasamak. Apay adyak matan marik na ti panagayat kanyak ni Kardi. Apay adyak matan marik na. Nga dayat kanyak kasawa ka. Adda ka tinagpasulang. Apay nagbanag matan akas tayo ti amin. Diyos ko. Lawlawagan ko mati panunod ko.
Di mo ko maitulog ang masulisugak iti ayat kanyak ti sabali a lalaki. Napatag kanyak ti pamilya. Diyos ko. Di ka agdanag, pare Karding. Siya ti makaam mo kadagiti aginam. Pare, Di ka agdanag. Jak baybayan ni Ira ka na Mira. Agyaman akin ka, pare Jeff. Agtalagakin ka. Ala, kastapay nga rod. Bye. Bye, pare. Kas kala kasisingpatan nga asawa ka naman. Ngam nagbidot kay ti dayta, Karding. No ammo dala ko mati kinapot no. Rabiin, maturog tan. Umuna kalatan. Jak pala makaturog. Agpampanunot ka man nga tan. Sige, dita ka man lahangan. Awan panahon ko nga awagan ti pamilya kiji Pilipinas. Gapukin ka, Amanda. Naaramid ko ti amin. Gapukin ka. Nakayayat abuy-buyan na kiti daloya na niya, Mira. Wan nga ron. Dito igit ti bye-bye. Iso ti panay baga, nayayatan ka. No, malagip mo pa eh. Ikat dito'y matlang igit ti bye-bye tinampaayan kanyak. Saan ka ti? Jeff, Nakaragsa ka kiti nakapagpudnawakan ka. No kasano ti kinaragsak ko iti. Isumot ti kinaliday ko. Iti pinaay mo ti ayat ko kan ka. sorry. Ngayon mo kailang maawatak no api a pinaay na kidi. Ngayon kas na kunagkan ka. Gaputan ni Karding ti inayat mo. Ngayon, ay ayatam ka di pelang aging gaita. Ha? Di Karding ti kahit ko asawan. Ay ayatam ka di pelang aging gaita. Siyempre, asawak ni Karding, anak kan sa Jeff. Wen, amok data. No ay ayatam pelang ako nam. Ti salodsod ko ita. Ket no ay ayatan nakapela ni Karding. Jeff? Kanayon mo kumalaglagi pa na Mira. Adaat lang di tayo para kin ka. Anya? Adaat lang nga kanayon iti sibay mo. Para kada kayong agina. Saan kayo abaybayan? Adal ka na imbag, Ira anak. Uwan, Daddy. Di mo baybay ang tabagin. Aganad ka kumaa na yon. Uwan, Daddy. Asino dita kasarsaritam, Karding? Sige nga Rodan. Awagan kan tumanan. Bye. Bye, Daddy. Nga Ira day jay. Ti anak ko. Laglagi pam, Karding. Uwan, maklon ko. Asan asyak. Tinayat mo. Nga may papay ko amin kan ti kasapulan ti pamilyam. Maagak siguro. Kaput agayatak pailangan ka. Idinto taagdan asawa kan anak mo. Kam kayat kung ibagakan ka na ito'y. Damo pailapan nakakitak kan ka iti. Idi matmatunan ti kapsat ko tiniko sumay di pagtabtrabahwam medya Pilipinas. Agayatakon kan ka. Day tatiga po na. Ngayon pa mas pusak. Di pa nakaidistinom dito eh. Tap na makapagkadwata. Kat, sana ka nagbabawi. Kaputan na tuldog ka di trabaho. Sana ka nagbitot. Anangalakan ka dito eh. Katinarami ko ti amin para kan ka, Karding. Iso asan na kumamat na pasakitan. Ay, ayatan ka. Amanda. Dahil ta kumatilag lagi pa. Karding.
Sumagmamanulaan nga na bulan. Kat malpasin ti kontrata ni daddy adwa atawin iti abroad niya, mami. Ha? Dahito timbaga ni daddy kanyak, mami. Wala na ka. Kasta nga ron. Agawid to ni daddy, mami. Nakaragrag sakak. Sumagpot tumatlaan ni daddy. Ala! Apay anak sinaay kamutan iti nakaununag, mami. Awan, anak. Ala, mapantakit ti maturogan. Masapa ka pa nga garing untumbigan. Tamasapa ti klasem. Uwan, mami. Namin anon ngayon bagakkan kaaliklikam ti umawag di Pilipinas. Karding. Amanda, Ititid ko amin nakasakulam. Anya pa'y lang ay ti kurang. Anya pa'y ti birukam. Kanas ka nakasaritan pa'y laida. sana mabalin aliklikak akasarita ti anak ko. Anya. Pues, nalakalat solusyon dayta. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Amanda. Agpili ka. Ti amin ngayon paay kan maipaay ko pa'y kan ka. Wano agsinatan. Kat mabalin mo ton nga awagan ti anak mo. Anya man nga oras akayat mo nga awagan. Amanda, Siyak ti makuna pamilyam dito eh. Una ti pamilyam iya Pilipinas. ha? Sumungpat ka. Siyak kuna ti anak mo, Karding. Amanda, Ala, agsaog ka. sana kapilitan na sumumbat. Tamasakitan ka laang, Amanda. Ore masakit anak. Kaya't ko asong batam da kiti sarudsud ko kan ka. Kaya't ko amang nag-amis mo. Ti anak ko ti pilyak. Ti anak ko, Amanda. Ha? Awan makasukat iti anak ko iti biyak ko. Nga orean niya pa iti mapaspasamak. Karding. Mapukaw kanyak ki amin. Saan laang ati anak ko, Amanda? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sika talaga, Jeff. Makaparayaw ka. Mami. Ninong Jeff. Oh, nakariing gamat gaya man, Ira, anak. Apag iso, agida sara kon, tagar mo sartayon. Naimas tilinuto mi ken mami mapagarmosaran tayo, Ira. Sigurado laki di ang magustuhan. Nasapa ka anak umay dito'y balay, Ninong. Ay na, kaririing ko pa'y laitay kat agtuktuktukan ni ninong mo. Isa, day ta, tinulungan na kon anang isagana iti pagarmusaran tayo. Aniya? Pakaragsaka ka makasamo kayo itang agina. Para iti armosar. Pasensya kayon. Sa anak pa'y amabisin. Panawan kayo pa'y. Agsubli akmat lang iti silad ko, Mami. Ninong Jeff. Ira, anak. Jeff. Saan sana saya at tiriing natin anak ko? Pasensya kan ko, na. Ate na saya at agad sara kon itilinuto ta. Tagar mo sartan. Agar mo sartulatan ni Ira inton mabisin. Pasensya ka anak ko. Pakawanandak ko ma. Itinagkurkurangak kada kayo. Daddy. Pakawanandak iti ado anagkurangak kada kayo kini mami. Anak, Punong adi, Daddy. tiyan niya anak. Punong adi ti atap ni Mami. Ngandan pamilyam ti abroad. Agawid ka, Daddy. Anak ko. Agawid ka, kuman. Wan, di kagdanan. Agawid akon anak. Agpaiso, agawid ka dito yung Pilipinas, Daddy. As-asikasukon ti panagawid ko, Ira. Kunak asorpresaan kayo kuma.
Ngamgyak matan malapdan, ana ibagakin ka. Daddy! Di mo ibagbagakin ni mami, nga agawid ako na. Kaya't ko asurpresaan. O sige anak, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan, tibilin ko kin ka. Di mo ipakpakaamo kin ni mami, ti umadanin apa nagawid ko. Uwan, Daddy! Agyaman nak. Sige nga rodan, anak ko. Bye. Inayat ka. Impay ko ti amin ken ka. Kastoy ka diti isubad mo, iti panagayat ko ken ka. Sinulisog nak nga oray among ada pamilyak, Amanda. Nagbidotak. Katnaskan nga ilintag ko ti bidot ko. Among kadi, ati asawak tinagsagaba. Iti panagbidot ko. Nabaybay ti asawak gapukin ka, Amanda. Nagpasulisugakin ka. Jack nalapdan teriknak. Nagpasulisog kin ka. Nakaamiris akon. Kat agpakpakaasi akin ka. Putdon tan ti relasyon ta. Karding, San ka pabasulan? Basol kumatlaang ta nagpasulisog akin ka. Inayat ka, Amanda. Ngam saan arumbang nga ayatan ka iti agnanayon. Taaddan asawak. Addan pamilyak. Pakawanan nak kuma. Sorry, nung nagnamnama ka iti ayat ko. Ayayatan ka, Amira. Jeff, Ayayatan ka. Kat, saan arumbang daytang ipagpagam kanyak, Jeff? ha? Ay ayatak ni Karding. Napatag kanyak ti pamilyak. Saan na kumamat asulisugan? Pangaasim. Aramidak ti amin para kan ka. No bilang ayatan nak. Ikarik, Saan, Jeff? Saan arumbang ti kayat mo ama pasamak? agragsak ka iti danag. Saan kanto apasakitan akas iti inaramid kan ni Karding. Jeff, Awan parekot no ni Ira ti pampananutam. Di kagdanag. Napatag kanyak ni Ira. Aramidak ti amin. Agragsak tayo akas may sa pamilya. Ikarik dayta, Amira. Amira. Karding. Amira. Karding. Pakawanan nak kuma. Pangasim. Sorry. Sorry. Naskan nga agsarita tayo tinalapat. Amira. Ala, sumrat ka. Tagsarita tayo tinasayaan, Karding. Sigurado ka nga amunak, Karding. Amira. Anya ka din dayta asaludsod mo kanya. Sigurado ka nga amunak, kunak. Siyempre. Apay kit dinasaan. Kag-asawa ka. Asawa? Ha? Asawa nak kunam? Ibagam kanyak nga asawa nak. Tanakasublikan dito Pilipinas. Amira. Apay, idadda kay Jamprod. May bagam ka ti nga asawa nak. Saan? Kaputada sa bali ang may bagam nga asawa maichay. Saan ka di? Ha? Sumumbat ka. Pudno ka diti na ibagak nga da sa bali a babae ti piyag mo Jamprod. Ha? Karding. Bakawanan nak kuma. Amira. Lukas ka. Pudno ti atap ko. Pudno nga da sa bali a babae ti biyag mo, idadda ka ni Jabrod. Saan ka nagbidot iti atap ko? Agpalawagakin ka. Pangasim. Dengganak kumapay nga umuna. Saan nakngarakupan? Agpakpakaasyakin ka. Apay, Karding. Anya ti basol ko kan ka. Apay.
Nagkari ka kanya kamapan ka ija abroad para iti pamilyata. Para iti napinta sa masakbayan ti anak ta saan ka di. Nagkari ka kanya. Amira, Saan nangarakupan ko na? Saan nangarakupan? Talinipat na kun anaming pinsan. Gapoy ti pukot mga pagragsakan. Managing pupukot ka. Amira, Anya ti paso ko kan ka. Kanaaramid mo kanyak ti kastoy karting. Apay. pakawanan ta. Diyak inggagara apasakitan kayo nga gina. Pagbaw-babaw yak ti amin. Tulungan ako ma. Diyak kaya't amarakrak ti pamilya tayo, anak ko. Aramidak ti amin. Mapakawandak lang, mamin. Daddy. Kasaritam ni mamim para kanyak. Maasyan kayo kumakanya. Diyak kaya't amapukaw kayo itibiyag ko, anak ko. Diyak ka maalan. Pagawanan ko man ni Daddy, Mami. Ira, Pagawanan ko para kanyak, Mami. Nagpagpag-aasyakan ka. anak ka. Napatid kayo agpatpada kanyak, Mami. Sin magpatid ni Daddy. Diyak kamalanin amayan tayo manin kanyak ni Daddy. Diyak kamalan, Mami. Anak, Ipatpatagdag ka di, Mami. Ira, No, napatagag ka na kayo. Pakawanin niyo ko ba ni Daddy? Ikanyo ko mapiti may sagon daway para kanyak, Mami. Pangasiyo ko, ma. Nagpagpag-asya ka na kayo, Mami. Ay. Ipatpatag kayo akin ni Daddy. Kumusta kan, pare Jeff? Pare Karding. Simmangpat kan? Uwan pare. Mabalin ka dito sumrak. Uwan pare. Umay ka. Sumrak ka. Agyaman na. Agtigaw ka. Agyaman manan, pare. Kumusta? Kaano ka pa simmangpat pare? Itay bigat laan. Nagganit suwa kay Jibalay. No kasta, nakapagsalita kayon kan Amira. Uwan pare. Nakasarita kong dagiti aginak. Oh, kat apay nga ron akasta tilangam. Apay anak kalidliday ka. Nagbasolak ka dagiti aginak pare. Kang runaan iti amin. Kini Amira. Anya nga min tinapasamak. Basol ko ti amin. Pudnutin ako na ni Amira. Managing bubukudak pare. Nalupuyak. Kat ibukod ko lapag ragsakan ti pinanunot ko. Iti iyadayok kadakwada. Agbabawiyak pare Jeff. Ikarkararag ko laangan. Asapay la kumat ang mapakawanak ni Amira. Aramidak ti amin. Diyak lakit ti kabalan. Ang mapukaw kanyak dagiti agina. anya ti aramidak, Jeff. Sumurot ka kanyak. Saan ka baybayan Amira? Agdinata ka sa gasawa na ragsak. Saan kanto apasakitan?
Ikarik, Jeff, ikan nakitigundaway ang mga ipanagnagan ka. Tipod na panagayat ko. Mga asim. ni Ira. Hello, anak. Sa dinati ayan mo, Mami. Agawid kan, please. Sa dinut ayan mo. Taumayak di tayo tamat laan. Ako paawid akon, anak. Urayan naklangan dita balay. Agawid akon. Okay, Mami. Sige nga, Rodan. Bye. Bye. Jeff. Agawid akon. Amira, pananutam ko maanasaya at isingasing ko. Awan to palas pagbabawyam na sumurot ka kanya. Jeff. Ay ayatan ka. Napatag kayo kanya kini Ira. Urayan na kon anak ko. O sige, panawan ka pa. Diyos ko. Iturong na ko maitirong pangaram idag. Di na ko mapaypayaan. Ay ayatak ni karating. Pinasakitan na kitikas taon ay. Anya tirong pangaram idag. Agpakpakaasi akin ka, Amira. Agsarita ta ko ma. Awan ng tirong pangapagsaritaan ta, Karting. Denggam ko mati palawag ko kin ka. Pangasim. Paray din niya pailaan. Aklonag. Nasulisugak kini Amanda. Kabsat ti may sa kadagiti akin ko kwa iti kumpanya. Pagtrabahwak. Ni Amanda. Isu tinagbalin abos ko ijabrot. Inaramid na ti amin. Tapno masulisugak. Nasulisugnak, Amira. Karting. Tawak laang ang masulisog, Amira. Diyak inggagara ti amin. Pakawanan na ko, ma. Mami. Daddy. Ayra, anak. Pakawanan dak ko, ma. Amira. Ikandak ko mapay, iti maikadwag untaway. Pangasim. Pagkawanam ko pa ni Daddy, Mami. Please. Ira. Aklonak ti basol ko. Pagbabahuyak ti amin. Ikandak kumapay iti maikadwa kong daway. Amang ipanaknak. Iti nalawas a panagayat ko kin ka. Amira. Napatag kayo kanyak nga aginak. Siya kundi agpakpakahasikan ka, Mami. Pakawanam ko ba ni Daddy? Please. Ipatpatag kayo, Mami. Daddy. Ira. Kasya na ko, Ma. Ipatpatag kayo. Unay-unay. Nagmayat aboy-buyaan dagiti daluyon. Dagiti daluyon asaksi iti ayan-ayat na kinikarting. Manipod-sipod. Nagmayat tiriknak no kasto nga adak dito igit ti baybay. Amang buy-buyak ka dagiti daluyon. Dito'y ang nagpudno ni Karting iti ayat na kanyak. Dito'y matlaang inaklon ko ti ayat na. Dito'y anabukal dagiti amin arapaap mi. Amadaan iti naragsak a pamilya. Dahil dati tariga kay mi. Kinikati. Amira! Karting. Agyamanak. Tanagranata matlaang dito igit ti baybay. Nagmayat aboy-buyaan dagiti daluyon. Saan ka di? Dagiti daluyon ti makapanaknak iti ayan-ayat ta.
Sabay la ko ma. Tama pakawan nakpay. Kat sabay la ko ma. Tadag iti imat lang daloyon. Iti mga saksi, iti ayan ayat ta. Iti maikadwa akong daway. Pasita nino. Babaan, iti panang pakawan mo kanya. Jakto pulos maumang agkin daw iti pampakawan mo, iti nagbasulakin ka. Ay ayatan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.